Pali mpungwepungwe waukulu pakati pa Provoice ndi Kell. Musiku la lero ndifuna ndikufotokozereni satane wa nkhani yonse chifukwa ndikudziwa kuti ndikuvuta kuti mukasatire podcast ya 2 hours mukaonere video yonse ya Kell ya 59 minutes almost 1 hour komanso kuphatikizapo mukamvereso live ya Lameck kuti muimvesese yonse bwinobwino satane koma musiku la lero ndifuna ndikufotokozereni zonse within 15 minutes. Zina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhalire limodzi. Kumabana kakala phone book nikuimbire kani wazisia nikuyalire Chomwe chinachitika undikambire antu makukamba zambiri pesa phone book. Nkhani kuti muimvesese ndiyambe motere. Provoice amene dzina lake tizingomutchula kuti Lameck. Lameck anaphunzirapo ndi matse kumeneko ndi ku Blantyre. Onsewa adaphunzirapo pa secondary school imodzi ndipo adali ma friends. Koma moyo utasintha zinthu zambiri zitasintha. Padapezekano kuti Lameck, Kell, Kalizima komanso ndi oyimba ena angapo awa ankakhalira limodzi, ankayendera limodzi endi zochita zawo zinali limodzi, ankapita limodzi ku studio endi ankapushira limodzi. Kwa nthawi yayitali anthuwa anali museko yawo limodzi ndi producer dzina lake Udani. Koma patadusa nthawi yayitali anthuwa akupusha kunapezekano kuti Kell ndi amene anali pasogolo kuposera azinzake onsewa. Komabe still more anthuwa ankacheza ngakhale pakamveka mphekesera zokuti Lameck samamukonda Kell ndi mtima wake onse, koma chifukwa chakuti Kell sankamvesesa bwinobwino kuti ndi chifukwa chani izi zinkachitika motero, analibe nazo ntchito. Iyeyo analibe nayo mangawa ena aliwonse. Lameck adamuyikapo mu nyimbo yake ija, nyimbo ya Jojo imene anayimba limodzi ndi Kalizima. Lameck adavokera nawo mawu motero. Zitatero yonje anthu ambiri adamba kumudziwa Lameck pang'ono ndi pang'ono, komabe still more Lameck anali akupusha kuyesera zingine kuti mwina wake akhonza kuboleza maziwa life ya ku Malawi, komabe still more Kell ndi amene anali pasogolo pokhala kuti zinthu zake zamba kutheka. So maudani samalephera kusiya kucheza ndi anthu ena ndi ena kuphatikizapo Udani ndi anthu ena. Mu January 2022 Lameck adayimba nyimbo ndi Kell Kambwiri. Nyimbo iyi mutu wake amati siwatonse. Kenako padapezeka kuti patadusa miyezi yopitirira 7 Lameck adaganiza zofuna kujambula video. Pamene ankafuna kuti amulembere message Kell adapeza kuti Kell adamubloka Lameck. Koma funso ndikumati ndi chifukwa chani Lameck anablokedwa ndi Kell? Kuti muimvesese nkhani yonse tiyeni tibwerere mbuyo pang'ono tifike pa nthawi imene matse anali atachita ngozi. Pa nthawi imene matse anachita ngozi idali nthawi imene Provoice Lameck adali akujambula EP, anali akujambula nyimbo ndi Martin Nkhata. Koma idalinso nthawi imene kucheza kwa Kell ndi matse kunali kuja kuti sikunali kwa mphamvu kwambiri, endi kunapezekano kuti mu nthawi imene Kell anali ndi show zidali zakuti matse ali kuchipatala ku Queens, koma Provoice adasalirabe ku Lilongwe kudikirira kuti apange nawo show ya Kell nzake wapamtima, kenako apite akamuone Martin kufikira tsiku limene Martin anamwalira. Atamwalira Martin, Provoice adamuimbira Kell phone endi onse ali pa phone analira, kulira kwakukulu, kulirira imfa ya Martin Nkhata, osaziwa kuti pamawa anthu awiriwa azatembenukira nanso. Maliro adachitika. Mwambo wa maliro uli nkati pasivo. Provoice adamuza Kell kuti sakuyenereka kupitirira kukhala pa ground ndipo akuyenera kuti anyamuke apasidwe ma bodyguard chifukwa pali anthu ena amene akufuna atammenya Kell pokhuzidwa ndi imfa ya Martin Nkhata. Izi zidamufola kwambiri nyamatayo Kell chifukwa chokuti adali munthu odabwa kwambiri kuti nkhani zimenezi zayambira pati. Takati kufotokozapo nkhani zimenezo mbuyomo mukhoza kuonera ma video ena amene tike kusogoloko.
Pa nthawi imene KK adanyamuka kupita kwawo panadusa miyezi yokwana 3. Anthu of course ma social media anayankhula koma osati kwambiri. Then panadusa miyezi yokwana 3 kenako mkulu wake wa Martin dzina lake Jerome Nkhata anabwera poyera ndi kuyankhulapo pa za imfa ya Martin Nkhata ndipo adayankhula kuti KK akukhuzidwa. Then panangodusa siku limodzi panabweranso munthu wina amene tingomutchula kuti Prophet koma mkulu wake ndi ameneyo. Prophet adali munthu amene adali nzake wa Matse mu nthawi ya kumapeto kwa moyo wa Matse ndipo adali munthu amene ankamuthandiza Matse ku nkhani za uzimu. Nthawi imene Matse moyo wake udali kumapeto, nthawi imene Matse ankakumana ndi zinthu zina zimene tingazitchule kuti zinthu zosamwisa zimene sankatha somuvini mwinake kuzifotokoza, Prophet adali munthu amene ankamuthandiza kupemphera, adali munthu amene adamulandisa Yesu siku limene Martin adachita ngozi, adali munthu amene adamuyimira mapemphero komanso adali munthu amene anauzidwa zinsisi zina ndi Martin. Prophet adapanganso naye kanema wake kuyikira kumbuyo Jerome Nkhata kuti zimene akuyankhula Jerome ndizoona, ndipo Martin adachita kuphedwa ndi KK chifukwa chakuti anamudyera mkazi ndi yankhule motero. Komanso adaphedwa ndi anthu ngati achina Gwamba, Bushiri ndi anthu ena kuphatikizapo Ephraim Nyondo. Anthu amenewa adali okhuzidwa. Anthu ngati Gwambizo komanso anthu ena sizidawamvekere bwino adapita nawo ku khoti. Imeneyi ikhale nkhani ine. Tibwerere mbuyo ndi nkhani yathu. Pamene mavideowa anatuluka, KK zinamufowola kwambiri ndipo anthu ochuluka oyimba kuphatikizapo Skefa Chimoto ngakhale Buchi adamuyimbirapo foni nkumulimbikisa ndi kumuyimbira foni ndi kumuuza kuna kuti ase usadere nkhawa ifeso tanidwapo kuti nda satanic koma tinazitaya endi musiku la lero ndi ife amene tili bwinobwino zitaye zidusa. Koma nzake wapamtima amene anali museko imodzi amene anali best friend wake wa KK amene dzina lake ndi Lameck Provoice sana imbe foni, sana tumize message ina iliyonse, sana pite kukamuona KK. Pamene nkhani imene idakali nkatikati zinthu zikuchitika, Jerome Nkhata anali akuika ma status osiyana-siyana, KK ankaona ndi mtima wosweka. Idafika nthawi imene adaphatikiza galimoto ya mkazi wake wa KK ndi galimoto ya Gwamba ndi kuika pamodzi, ndi kuika zithunzi za anthu pamodzi ndi kulemba kuti Mulungu akuona. Endi chabwino zonsezi zinkachitika mukufotokoza kwa KK adayankhula kuti Jerome adamutumizira screenshot yoonesa kuti Lameck adatumiza uthenga kwa Jerome Nkhata yolankhula kuti ngati onsewa alokhuzidwa Mulungu abweza. Izi sizidamusangalatse kwambiri KK potengerano kuti nzake wapamtima best friend wake wamuchita betray motero. Kufotokoza kwa Lameck wayankhula kuti KK ndi nzake uja kuti zidafika pakuti ngakhale KK kwawo kulibeko Lameck amakhonza kupita kwawo. Even mai yake a KK ndi kumulandiranso ngati pali chakudya kumpasa kucheza nkunyamuka kumapita ngakhale KK kulibeko. Unali ubale wa best friend koma kupezeka kuti mu nthawi imene KK ankafuna munthu okuti aimena ulimozi kufika mu nthawi imene KK ankafuna munthu okuti akhale pafupi naye Provoice Lameck sadapezeke endi malo mwake adapezekano kuti ali mbali ya banja la Nkhata posafuna kumva mbali ya KK. Nkhani zimenezi zili mkatikati, Provoice Lameck adaika status yolemba kuti RIP Matse, only God knows. Mau awa adamveka ngati betray kwa KK. Kumbukirani kuti iyi inali nthawi imene anthu ambiri anali akuyankhula, anthu ambiri anali akuloza zala KK. Every post imene KK ankachita post nthawi imene inkapeza ma comments ochuluka kwambiri, onse almost 99% akakhala otukwana KK. Muli mbali iti ya Lameck kapena ya KK? Mwina musanayankhe ndikuuzeni zinthu izi. Mu nthawi imene EP ya Lameck imene amati Michiru View Boys inatuluka, idaliso nthawi imene KK anali akudusa mu chinsauso chimenechi, ndipo EP yonseyi inkachitidwanso promote pa page ya Matse ndi Jerome Nkhata. Padatuluka nyimbo ngati amati Njinga komanso nyimbo ya Amayi ndi nyimbo zina zingapo. Nyimbo zonsezi zinkachitidwa support ndi Jerome Nkhata.
tikhonzano kubwerera kusogolo kwa nkhani yathu sopano. Pa nthawi imene Lameck anazindikira kuti wablokedwa ndi Kell, sanayesere njira ina iliyonse kuti amwene alumikizane naye apange china chilichonse, komabe still more akapitirira kuona ma status a mkazi wa Kell. That means kuti anali Kell yekha amene ali ndi ma issues ndi Lameck, chifukwa anambloka monse kuyambira pa WhatsApp, Instagram, Facebook ndi malo ena onsewo ngati Twitter ndi ena onse. Izi sizidamusangalatse kwambiri Lameck, ngakhale ndi mkazi wake ankampasa ma congratulations for the show, for the newborn baby ndi ma congratulations onse ofunikiraho ngati munthu ndi mlamu wake. Mu nthawi imene anayitanidwa kuti akapange podcast, akacheze pa podcast ndi a podcast Malawi. A podcast Malawi adayambisa issue imene ndipo adayankhula kuti Kell anandibloka soon after mathe kumwalira. Izi zidapereka chidwi kwa anthu ambiri ndipo sizidamumvekere bwino. For opening sentence iyi funso lidalira kuti ndi chifukwa chani akumuchita drug mathe mu nkhani yokuti iyeyo anambloka, nanga ndi chifukwa chani wasankhano kuyika issue ya mathe kuti mwina sakudziwapo. Fa anakakhonza kuyankhula kuti Kell anandibloka, sindikudziwa chifukwa chani. Inali nkhani yomveka bwino, koma kuyankhula mawu kuti Kell anandibloka soon after my sixth death zinali zinthu zimene zinabweretsa mafunso ambirimbiri. Nthawi yomweyo anthu ambiri anayamba kuyankhula, and mu nthawi koyamba Kell analowa live kuti achite address issue. So nkhani yonseyi olakwa ndi ndani pakati pa Kell ndi Provoice Lameck? Either mbali iliyonse imene mungathe kuyankhula, mapeto ake akutha kwake alimo kuti Kell anabwera poyera ndi kuyankhula kuti iye alibe ma issues ena aliwonse ndi Provoice, koma sakufuna kucheza naye. Ngati Provoice angafune kubwera mwina pambalambanda kuti no akambirane, olo else angafune kuyambirana, Kell ali okay, koma sali munthu wokuti akhonza mwina like sali naye ma issues akumtima kwambiri. Komanso naye Provoice wafikaso naye pogonja ndi kuyankhula kuti ayesesa akambirane ndi Kell kuti ma issues onse asolve. Koma afunso ndikumati pamene mwamvera nkhani yonseyi chiyambi komanso pakana kumapeto kwake, funso lomalizira ndila kuti ndi chifukwa chani Provoice Lameck ankafuna kushuta video nthawi imene Kell adali pa chinsauso kwambiri, anthu ambiri akumukwiza kuti adapha matse. Ndi chifukwa chani Provoice ankafuna kumupeza Kell kuti ajambule naye video, yet ndi munthu amene adaliso kumbaliko akucheza ndi Lameck ndikumayankhula kuti achina Kell azalipira zonsezo. Bwanji onkondedwa omvera, nditakuwuzani chinthu chimodzi. Ngati muli ndi best friend wanu amene mwachoka naye kutali, mmagawana zinsisi, mmaziwana zambiri, and muli ndi nkhani, ngati pazakhale vuto lililonse, ngati pangazakhale kuti mwina olo dziko lonse lamuukira, ino muzakhale pafupi naye. Dzina langa ndine Sam Mavita. Ngati mwakondweresedwa ndi mmene ndayifotokozera kuti mumvesese bwinobwino nkhani yonse ya Kell komanso Lameck, bwanji mutachita subscribe. Koma ndifunsenso funso lomalizira, olakwa ndi ndani pakati pa Kell ndi Provoice Lameck? Dzina langa ndine Sam Mavita. Until next time. Ndechili chose ya makonza chotima ngotenga kaya ngozi kaya matenda hanali nzanga zulo ndamuona hakuyenda, komano imfa yako yandiphunzitsa lesson kuti sithawika ndipo mawa ndi inenso. Pamalilo pako boma kutenga advantage, chikondi choti uli moyo sana kupatse, tumbuka wosamba mpaka kuzadzisa sivu. Sonalifana wa simple